Chruthaigh siad deis dóibh féin agus chríochnaigh siad leis an ceann sin a chur ar fóraoil. Anois an poc amach lár na páirce suas ansan. Coláiste Dhún Garbhán arís fachta ag an bhfear lár páirce ansan, Cormac Curran acu siúd agus tá siad tosnaithe go maith i lár an ghoirt sé seo a pháirtí Colin Dunford ansan ag déanamh a shlí isteach i dtreo an chúil agus ana-phointe go deo ansan, an bheirt lár páirce ag comhoibriú go deas agus buachaillí na nDéise ar chlár an scóir. Gan dabht cad é sin mar chúilín, féach air sin agus é faoi lán luais agus é amuigh ar an. Curran. Breá stuama staidéartha agus tá an t-aicsean déanta aige. Íseal mar a bhíodh fear maith fachta leis aige Tom Devine, captaen na foirne. Íseal aige siúd i dtreo Chriostóir Breathnach ach tá Dylan Scott b'fhéidir bogaithe amach go dtí an líne leathchúil aige buachaillí Chill Chainnigh. Fachta istigh anois ag an bhfráma mór atá mar lántosaí istigh acu. Blocáil mhaith déanta ansan ag an lánchúlaí Luby. Fachta arís má tá aige John Paul Tracy, é sin curtha thairis an dtrasnán agus ana-phaiste imeartha ansan. Sea, ana-phaiste imeartha go deo ansin agus tá siad b'fhéidir ag socrú isteach san imirt de réir a chéile agus seo é Cuddihy, Shane Cuddihy, fear mór ard agus d'éirigh leis breith ar an gceann san agus an deis sin a chruthú agus nuair a tháinig sé amach go dtí JP Tracy chuir sé isteach thar an dtrasnán é go. Ag an leathchúlaí láir, sin é Kevin Daly ó Dhún Garbhán agus iad á oibriú ó dhuine go duine. Devine anois. Trasna na páirce aige siúd is tá an raic á dhéanamh aige Breathnach sna neomataí luatha so más féidir leis an sliotar a dh'ardú chun modh díreach. Tá fear laistigh aige agus ar deireadh thiar thit sé glan idir dhá stól. Poc 5 mhéadar isteach. Déanta go maith arís ansin agus cothromaíocht iontach aige an gcaptaen. Fear maith deilge, Tom Devine. Buailte isteach i dtreo an chúil aige siúd. Tá siad laistigh den líne lánchúil. Botún ag an gcúl báire ach chun a cheart a thabhairt dó, bhí sé sa bhearna baol ag an soicind cinniúnach. Ach brú diamhair ag Harney agus tá an seans ar bháide anseo fós agus go deimhin féin tá an cúl aimsithe ansan ag buachaillí Dhún Garbháin. An lántosaí Shane Cuddihy ó ní hé Ryan Donnelly ó Dhún Garbhán a fuair ach brú dochreidte Pat ar na cúlaithe. Sea, ana-bhrú ar fad ar fad. Is é seo, féach ar sin, rinne sé go hiontach, chuaigh sé síos ar an talamh, léim sé, chaith sé féin ar an talamh chun teagmháil a dhéanamh. Seo an cúl báire. Sin farasbarr ndáiríre atá tuillte acu agus is scáthán níos cruinne é sin anois ar an imirt go dtí seo ach tá Breathnach tar éis buailte anois 5 mhéadar is 60 fiú ón gcúl íseal géar isteach an báideoir socair stuama an babhta seo amach an cliathán eile arís tá beirt ann acu déarfá go raibh seisear nó seachtar ar an bpáirc aige cleas Phort Láirge. Tá na scileanna agus an luas, tá an cíocras chomh maith céanna acu, tá an cruinneas anois ag teacht chucu ina shlaod agus sé Patrick Curran a d'aimsigh an pointe sin dóibh. Do bhí an ceann sin go hiontach ar fad ar fad. Tháinig sé isteach go hiontach chuige agus féach ar sin arís, an-chosúlachtaí idir an slí fiú amháin ina ritheann sé. Ach féach ar chomh tapaidh agus a smachtaigh sé an sliotar agus chomh cruinn is a bhí sé. Anois caithfidh buachaillí Chill Chainnigh shape éigneach a dhéanamh sa trian láir go tapaidh. Anois b'fhéidir go mbeidh Kenny, an laoch sa chluiche leathcheannais, a dh'ardódh anseo iad agus díreach tar éis dó é féin a fhuascailt ó laincisí na gcosantóirí nuair a bhí slí aige. Ó, botún uafásach aige Power agus cúl ansan aige Paddy Cahill ach dhá bhotún aige sna cúl báirí go dtí seo. Sea, gan dabht, ana-bhotún ansin ón chúl báire, go bhfóire Dia ar Laurence Power ansin. Tháinig sé amach agus níor éirigh leo é a chur amach i gceart agus nuair a thit an deis sin chuig Paddy Cahill, ní raibh ach an, ní raibh ach aon rud amháin in. Anois deis ón dtaobh eile agus tá an Fhoighinn Liú i bhfad Éireann níos fearr. Rud é go leanann sé leis an slí ina bhfuil sé ag dul go fóill. Ana-cheann arís gafa lár na páirce ansan aige Cormac Curran ó Fhánaithe na Brice agus a pháirtí Dunford arís. Bhí comhoibriú iontach acusan do scór luath sa chluiche, a mhacasamhail céanna arís Colin Dunford ó Eimitigh Chuilleagáin. Bhí sé cosúil leis an chéad cheann a fuair sé arís. Thaispeáin sé an-luas go deo tar éis don sliotar a bheith buaite ag a chomrádaí amuigh ansin, Cormac Curran. Tá siad, tá an-chomhimirt eatarthu. Ar go leor air, féach air sin, tháinig Fitzpatrick amach, chaith sé féin os a chomhair agus bhí sé go hiontach cróga chun. Ryan Donnelly, b'fhéidir, is mó atá i mbun scórála. Sea, tá a lán scóranna faighte ag na leaids eile i rith an bhfeachtais freisin. Agus arís an ceann san seolta isteach, cheapas go raibh sé b'fhéidir sleamhnaithe leis ar chlé ach. Láidir amuigh ansin i lár páirce. Anois seo chugainn seans atá ag an lántosaí Cuddihy ach d'fhág sé an sliotar ina dheabhaidh. Curran anois i lár na páirce, na guaillí oscailte aige, seolta isteach, dh'aithneofá ó bhéarlagair coirp an bháireora go raibh san thairis an dtrasnán. Sea, nuair a fhéachann an cúl báire suas go díreach, bhuel, bíonn a fhios agat nach mbíonn aon rud le déanamh ach an maor chúil an brat a ardú. Má tá sé chun an ceann seo a chur thairis an dtrasnán. Tá sé fhéinig sásta go maith leis agus a chúis go maith aige. Ceann ana-thábhachtach ach géarghá acu le 2 cheann nó 3 eile. Sea, gan dabht, bhuail sé, níor bhuail sé an-láidir é ach oiread, ach bhí sé láidir a dhóthain chun dul thar an dtrasnán agus b'in. Imithe sa bhfraoch ansan ar Thadhg Burke anois. An iarrfaidh siad as seo? Seo chugainn Cahill arís. Ana-éadrom ach tá sé sleamhain. Chuirfeadh sé Lar Corbett i gcuimhne dhuit ar shlí agus é ag rith timpeall na páirce. Níl aon. Níl mórán feola air ach tá sé. Agus tá mórán uail, déarfá go bhfuil ualach iomlán na scórála ag titim ar ghuaillí an fhir seo go dtí seo agus is geall. Fathach le Patrick Curran, ana-cheann buailte san aer agus ní hé seo an fear is aoirde amuigh. Fachta anois aige Ryan Donnelly, an camán arís caillte aige siúd, siar go dtí Curran agus cé go raibh duine sa drom ansan ar D'éirigh leis slí a chruthú dó fhéinig agus á, cad é mar phointe aige Patrick Curran, an greamú san aer agus an ainliú ar deireadh thiar. Sea, gan dabht, b'fhéidir nach raibh cothrom na Féinne ann nuair a d'éirigh leis an píosa imeartha sin a chríochnú é féin le scór agus cad é mar scór chun an chéad leath a chríochnú. Sea, agus an líne lánchúil sin agus, bhuel, máistreacht iomlán acu ar a gcéilí comhraic. Darragh Lyons ag teacht, á fhéachaint ansan le Cathal McGrath. Fachta aige Curran arís agus féach an neart ansan agus tá sé tar éis é féin a fhuascailt. Tá fear cliathánach leis agus sin buille ana-ghránna le ceart ansan agus Cathal McGrath, chloisfeá, ní hé ach an lánchúlaí lúb é. Seans go bhfuil sé, seans go bhfuil sé i dtrioblóid, b'fhéidir, leis an, leis an réiteoir. Bhuel, is é McGrath, ní hé, lúbaí go deimhin féin. Ach do chuala cnagadh an chamáin agus cárta dearg agus ní féidir leis aon ghearán a bheith aige, is dóigh liom i ndáiríre, Evan Cody ansan. Is beag rabhadh a thug sé don mholtóir. Níor thug sé rabhadh ar bith dó. Tháinig sé isteach air agus féach air seo, tharraing sé trasna air, lámh amháin ar an gcamán agus bhí, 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 níl aon dabht ach go bhfuil, bhfuil an fear an dealbh gortaithe agus cóir leighis á chur air go fóill agus b'fhéidir gur cheap sé go raibh sé ag déanamh iarracht chun an sliotar a bhualadh ach bhí. Chun an ceann seo a thógaint. Triúr istigh. Tabharfaidh sé fé bháide ach sáraithe go maith ansan. Níorbh é an buille ab fhearr é a bhuail sé riamh agus sáraithe go maith aige Paddy Deegan. Máin á luascadh ar dalladh ansan ach sé críoch agus. An dá uimhir 15 i ndáiríre, an bheirt b'fhéidir is feiceálaí, an bheirt is éifeachtaí ar na foirne. Buailte isteach aige agus arís é féinig breá sásta agus ba cheart. Bhuail sé urchar ceart agus rinne an cúl báire go hiontach maith chun é a bhlocáil agus ní amháin é a bhlocáil ach é a chur go dtí an taobh eile den pháirc. Tá an babhta seo JP Tracey curtha á thógaint so. N'fheadar is ait amuigh sin tá Cahill ana-chruinn ach tá Tracey leis an bhuachaill gan locht sa ghné sin den imirt. Tá gan dabht sin ana-ana-bhuille saor ar fad agus bhí sé deacair amuigh ar an gcliathán 70 slat ar amach ón 65 méadar ba cheart dom a rá. Lyons, sin beirt acu anois ar chárta buí sa tarna leath seo agus cheithre phointe agus deis anseo anois aige Paddy Cahill ar é sin a laghdú go cúl glan agus ní faic é sin. Gan aon deabhadh air. Seolta isteach aige agus tite i gcearr agus sin botún agus is aige féin is fearr a shásóidh é sin. Power an babhta seo glanta amach ar an dtalamh aige siúd. An-chliste ar fad aige Kenny ansan. Ag cosaint an tsliotair agus tá an pointe leis aimsithe aige. Botún ag an gcúl báire ach imirt an-dheas aige Kevin Kenny. Rinne Kenny go han-mhaith chun an ceann sin a chríochnú ach ba cheart go mbeadh an cúilín scóráilte ag Paddy Cahill ón mbuille saor beagáinín níos luaithe ach rinne Kenny go han-mhaith mar leath-thosaí láir ansin chun an ceann sin a chríochnú. Sin trí cinn as a chéile anois ag Meánscoil. Bhuel, deir sé nárbh fhéidir leis tarrac siar ansan. Bhí an sliotar aige Kenny agus. Mar a dúirt tú a Bhriain, ní raibh aon dabht ach go mbeadh an sliotar ag Kenny ach tháinig. Sin iomáint faoi aois. Ar deireadh thiar tógtha aige Darragh Lyons. Ceann breá eile buaite san aer aige Curran agus tá an uile scil a bhuachaill ar a thoil ag an bhfear so. Leathbhlocáil aige Keelan Luby, an báireoir ag teacht, an sliotar fágtha ina dheabhaidh, Séamus Keating ansan ach é glanta aige Deegan. Níorbh é sin an glanadh b'fhearr má tá. Fachta anso aige Michael Harney ach aige siúd marc a thógaint, an pointe a dh'aimsiú agus b'fhéidir gurbh é sin buille maraithe na muice buailte. Gan dabht tá 5 chúilín idir na foirne anois a Bhriain. Seans maith go bhfuil an bhó curtha thar abhainn anois ag buachaillí Choláiste Dhún Garbhán agus níl aon dabht ach go rabhadar beagáinín níos fearr ach níl aon rud thart go fóill ach tá leaids Chill Chainnigh chun gach iarracht a dhéanamh. ag buachaillí Chill Chainnigh. Anois, cé aige a gheobhaidh, tá sí seo fachta anso ag an ionadaí, seo é Robbie Buckley agus é ag dul isteach i dtreo an chúil. Déanta go maith aige Buckley agus tá pointe fachta ansan aige. Anois tá sé díreach ráite againn gur 3 nóimeat am cúitimh gortaithe a bheidh ag deireadh an tarna leatha seo. Ach Patrick Curran, fear a bhfuil 8 gcinn de phointí mura bhfuil dul amú orm go dtí seo aige. Agus deis aige ar an naoú ceann a dh'fháilt agus an bheart déanta ansan aige. Anois agus is iad na Déisigh a bheidh ag ceiliúradh nuair a shéidfear an fheadóg dheiridh agus tá Shane Hourigan ag lorg an tsliotair. Tá an fheadóg dheiridh sin séidte aige Hourigan agus don gcéad uair riamh siad Coláiste Dhún Garbhán na curaithe. Sé Patrick Curran atá roghnaithe agat, Pat, mar laoch na himeartha. Sea, gan dabht níl aon dabht i m'aigne ach gurbh é Curran an duine is dainséaraí a bhí ar fhoireann Choláiste Dhún Garbhán. Cé go raibh daoine lár páirce agus Tom Devine, Tadhg Burke, Curran, Dunford agus na leaids go léir go hiontach maith ar an lá ach rinne Curran an damáiste, 9 gcúilín, laoch na himeartha aige agus an gradam tuillte go maith aige. Tréaslaím leis. Sea, go deimhin bhí laochra ó. Dig out. We had to dig out, exactly, yeah, but like, fair dues to Kilkenny, they're a brilliant team, like, they went down 14 men, not many teams have put it up, but they kept, kept, kept driving on and shows a real good team, you know. We're delighted with the win, absolutely delighted. Ok, bhuel is tú laoch na himeartha agus tá Féilim anseo arís thar ceann Masita. Ok, comhghairdeachas leatsa. Maith sibh mar sin Dún Garbhán ag buachaint anso tráthnóna inniu agus iad. níos milse arís as an mbua seo dóibhsan agus, bhuel, beidh siad ag ceiliúradh go fada isteach san oíche anocht agus is iad Coláiste Dhún Garbhán mar sin curaithe uile-Éireann don bhliain seo 2013.